Gusti borok. But they are my Tiprasas. Borok ani Tiprasa. Ang kha nangnai bongni bai swabhabik. Public chwngno vote rwo, VIP nawi, APS nawi le AC gari kana bagwi ya. Nini hak, nini rights ni bai kok sanani bagwi Tiprasa jephru suk dukna chwng kok sanai. Agartala kale mo Agartala phano tong. Omo please, as soon as possible, mo action manga. And we want to say, chwng nukna muchungo i borok arrest wngkha, bo saja wngkha, chwng nukna nangnai. By tomorrow, nani bisingo chwng FIR lodge khainai. Please accept it. TISF ni thangnai, FIR lodge khainai along with video clip. Khwna phainai, khwna, khwna. Sabo phainai? Khwna kaisa phainai, cycle o thango. Koita phainai? Time saya. Sanja jang nai borok phaikha. Khwna phainai. Oro security tondi. In case AMC ni hoite borok in proper way bo borok jodi no borok dogan domani chaya, fine. But manwi nosto khaina le not abole kempo. Bukhai tem. Outside the dock. Chwng nukha Nondon o waisa borok borok koita phainai khwna kuno sai kla. Time riya. Phainai simi sikir klam thango. Borok to phungni simi phaikha hwnkhe borok sapung tongo oro. Application o.